ka lheueh pernah direspon lah. Nah. Jadi ureueng nyang nyan pokok nyang bunoe geusambong ilegal, nyang teuh. Nyoe ujong jalan nyoe neujak aju keudeh rot barat. Kon nan. Nya, ideh tanyong nan-nan bak droe. Nya, jadi bèk kamoe peugah tu me. Nya, trok keudeh tu neueu keuron ju rumoh-rumoh ideh. Nyoe ujong jalan nyoe, abéh jalan nyoe neugisa wie nyan rumoh. Nyan rumoh. Nyoe abéh jalan nyoe. Padum boh, padum boh dah. Nah, trok keudeh neumuduek droe jak ju lhèe boh. Lhèe ka jalan lhèe boh. Ureueng nyoe. Hai ureueng nyoe, kong geujak saweue geutanyoe trek-trek sigoe nyang ka tapasang ata gobnyan. Hana geujak eu. Nyang ka trép. Nah. Sedangkan kak busu. Sedangkan kak busu ka sabe. Hah? Jadi kak busu sabe-sabe geupeugah di bayeue ié teupat watèe. Bèk miseue tangai 20. Banyak bulunya kalau lewat bayeue mah baru tangai 20. Ya banyak nyok keuneuk bayeue nak peuet teudong jak bak khauri. Orang mana ada 20? Kerja bak khauri, kampung bak khauri kau payah ordo. Berarti alih pernah nelapor u kanto. Bani ya, pernah tiga. Hah? Bakso kan tu. Watèe ureueng nyan. Watèe ureueng nyan. Bak Bakun kali pernah. Kali pernah tu ni kau. Ha. Cuma untuk ureueng nyan sama. Pasang lom. Nyan pasang lom. Jadi kalau dah respon bu ureueng kaya. Pasang lom. Berarti meunyoe pihak keamanan tu, apa ke meunyoe sangkut ngon pihak keamanan, berarti ureueng nyan ka payah meurusan pihak keamanan meunyoe na. Ya. Abang alih pernah lakoe. Oh, meunyoe pihak keamanan di kamoe inoe, ya cek tiang lé seutôt bak polisi, ya cek meuté bak polisi. Kamoe hana bunoe, meunyoe ka memang bermasalah, ka rayeuk masalah di kamoe kan, baru. Memang kamoe hana jeuet keu masalah bak polisi, malah alah aku peugah. Di kamoe selesaikan masalah bunoe secara hukum adat. Hai, ka beutôi. Lagèe itu, maksud, meunyoe han selesai ngon adat baru ngon. Nyan nyang laén lom. Aku kheun mat pon. Ha. Pon. Kupeugah bak wartawan keudè PDAM hana adé. Ha. Ha, ka nyan hom neuseurah droe meunan peugah bak lôn. Hai meunoe hana adé buah kuala kuto badan, meusti buah ié padub boh rumoh sagai, kon mamadu. Meunan kupeugah tu. Ka nyan urusan droe. Padahai ban peugah bak pon. Ha, ha, ha. Pokoknya bak pon sering neupeugah, ha. Sering. Pasti ya. Malah si pon ipeugah lom, ada ya lu, ha. Mana kaya lu?